Dios, marhay na banggi po sa indogabos, mga tugang. Idulot na po ang misang ini para sa minasunod na mga intensyon. Thanksgiving for the birthday and good health of Rhea Morano. Thanksgiving offered by Nenita Pantino. Thanksgiving offered by John and Maureen Scarpati. Thanksgiving offered by Jacob family. Thanksgiving and special intention offered by Jovi and Rosalinda Colasito and family. Para sa kapahingaloan, kan mga minasunod. Genevieve, Marshall, Evangeline, Angelica, Valentin Sr., Salvacion, Rodrigo, Eugenio, Felisa, Marita, Antonio, Juvie, Expectacion, Natividad, Jesus, Erlinda, Kumon. Asin para sa gabos na kalag sa purgatorio. Giraray, Dios marhay na banggi po sa indogabos. Yaon na kita sa ikaapat na banggi kan simbang gabi, asinan ikaapat na Domingo kan Adviento. Sa ultimong Domingong ini, bago kita magselebrar kan Pasko, ansa tong mga babasahon, inaandam kita sa dakulang piyestang maabot. Sa Ebanghelyo, inaandam kita sa pagiging saksi sa pagdatong kan Mesiyas na iyo si Kristo. Ang Mesiyas na haloy ng pinagahalat kan kataohan. Siya madara kan ilaw asin kaligtasan sa gabos. Paladan kita gabos na nag-uugma asin nagaandam sa iyang pagdatong. Makakaibahan yato sa selebrasyon iyo si Reverendo Padre Emil Valesa, Formator kan Holy Rosary Major Seminary, Concepcion Heights, Naga City. Matindog na po ang gabos para sa pagpoon.
Kita nagkatiripon sa ngaran ka nama, asigan aki, isan ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo, ang kagurangnantan, pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa inogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, susuloan na ani kaapat na kandila ni na Mr. and Mrs. Romeo Tapia and family. An ikaapat na kandila, simbolo kan sa tong pag-arang, na ipamate sa to ang nakakaligtas na pagkamot ng Diyos, tanganing kita tunay na makapaglingkod sa iya, sa tataramon asin sa gibo. Kagurangnan, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Burak kan lahi ni Jesse. Asin, tawan sa mo ang kaugmahanin sa imong pagkamuot. Tanganing makapaglingkod kami sa imo. Asin sa samong kapwa, sa maugma asing mahuyong buot. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Yesu Kristong kagurangnan niya mo. Kaiba ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang akontan sa mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na mga kamhan, asin pakapatawadan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay na dahil kasagkoran. Amen. Asin sa daga katulinungan, sa mga taong marayan buot. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako waan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuoy kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama,
Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, pakipanuakan sa imong grasyaan sa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta ka ng hel, kan pagkanitaw ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan ng pagkabuhay liwat, huli kan sa iyong pagtios asin krus. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mika na anhadeng madatong dai mahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa, an Bethlehem. Hinanyugan po niyaton enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Uya ang sabi ning kagurangnan. Ika, Belen, Efrata, pinakasadit sa mga purok nin Huda, hali sa imo, mamumundag para sako ang magahade sa Israel. Ang sa iyang ginikanan, hali sa kaidtupa, sa haluyo ng panahon. Kaya papabayaan sinda nin kagurangnan, sagkod sa aldaw na an mga ngaki mag-aki. Dangan an mga natada sa iyang mga tugang, mabalik sa mga aki nin Israel. Siya matindog asin maataman kan sa iyang banwaan, dara ang kapangyarihan nin kagurangnan, asin ang dakulang ngaran nin sa iyang Dios. Sinda matitiwasay, hulitaan sa iyang kapangyarihan, makakaabot sa mga puro kandaga. Siya man sana iyo ang magiging katuninungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor ning Israel, hinanyuga kami, hali sa imong trono nin mga kerubin. Magliwanag ka. Gamita ang sa imong kapangyarihan, asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan na makakamhan, giraray lilingya kami hali sa langit. At amana ining sa imong tinanom, ampuna an itinanom kantuo mong kamot. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ibugtak mo ang sa imong kamot sa imong pinili, dai na kami liwat matalikod sa imo. Tawan sa mo ang biyaya na makakaapod sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. An ikaduwang babasahon, minaimbitar sa to na maging andam, asin makinuyog-kuyog, siring Jesus. Tanganing an biyaya kan Dios, mapasato. Mahalaga ang kapakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. Hinanyugan po niyato ni kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Iniyan sinabi ni Kristo, palaog niya sa kinaban, atang asindulot de imo minaawot, kundi sarong hawak inanda mo para sako. De imo'y kinakaugmaan mga holokausto, asin mga dulot para sa kasalan. Dangan sinabi ko, siring sa nasurat sa libro dapit sako, Diyos, uya, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabotan. Enot sinabi, atang asin dulot, holokausto asin mga de imo ikinaugma, an mga ini dinudulot susog sa pagbuot kan tugon. Dangan sinabi, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabuotan,
Sa ibang tataramon, hinali niya an enot na tipan, huli ka ining kabutan, kita napabanal kanan hawak ni Hesu Kristo, idinulot para sa gabos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Hindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis na nagkaperang aldaw, si Maria nagidali pabulod sa sarong banwa sa Huda, naglaog sa arong ni Zacarias, asin nagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria, an aki sa sayang tulak naglukso, na pano kan Espiritu Santo, sa Isabel nagsabin sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan, an bunga kan sa imong sinapupunan. Si sayakod na pagsungkuon kan ina nin sa kong kagurangnan. Pagkadangog ko kan sa imong pataratara, an aki sa kuyang sinapupunan, naglukso sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod, huli tamaw utob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na banggi po sa nagabos mga tugang. Diyos marhay na banggiman po, Father. Isay na po sa inyo na kompleto kan simbang gabi. Isay po digdi ang nakapangtulong banggi na. Tas na po ang kamot. Yan. Siguro ano ba sa inyo na susupog? Ang mga first time na makapag-attender kan misa. Siguro kadaklan po sa satuya digdi, na yaon digdi, halos nakukompleto na. Siyempre, nagpupuon pa lang. Pangtulong banggi pa lang kan simbang gabi, asin mga perang aldaw pa. Anong na aldaw pa o anong na banggi pa para makakompleto ta ang simbang gabi o misa di aginaldo. Asin ko nilingon po niyaton sa tuyong panahon, kaskaso na maray. Kan mga nakaaging aldawan, nagpuon pa lang kita kan Adviento, malangon yan, pang-apat na Domingo na kan Adviento, asin pangtulong banggi na kan simbang gabi. Garubagan nagmamadali, pangpira, pang-apat palan. Salangani pala ako. Kaskaso ng panahon. Asin kung mailing po niya ito ang mga tao sa luwas, dahil siguro mababa na ang kaso kan COVID, asin nagbabalik na palaway-luway ang normal niya itong pagkabuhay bago ang pandemic, mailing po niya ito na ang mga tao makaskas man hiro, naghihidali man, naugma. Asin yan ang sa tuyang nahihiling na nangyayari sa tuyang kapalibutan. Asin totoo mananggad, makaskas lang ang makaskas ang panahon. Yaon ang kasaributan, yaon dyan ang paghihidali kan sa tuyang pagkabuhay. Kaya magay na pagkakato na ini, mga tugang, nasa selebrasyon po niya tungo niyan, sa katahawan kan sa tuyong kasaributan, magpundo muna po kita. Magtukaw, magpaingalo, maghurup-hurup.
Bago kita magpadagos kan sa tuyong mga kasaributan sa pagkabuhay, magay na maguntok, asin na poton yato an sa tuyong mga sadiri. Ano an sa kuyong kinakasibutan sa pagkabuhay? Para sa an sa kuyang kinakasibutan? Para kiisay an sa kuyang pagsibot. Minsan kaya nadadara kita kan flow, kan hiro, kan kinaban, to the point na di na niya ito napaghurupan talaga an sa tuyong mga aksyon o an sa tuyong mga ginigibo. Na maski minsan, sala na, ginigibo ta pa. Dahil sa pressure kan ibang tao, o dahil napipiritan kita, o dahil di niya ito pinag-iisipan. Iniyan panahon tanga ni maghurup-hurup kita, lalong-lalo na po sa pag-andam po niya ito kan selebrasyon kan Christmas. Dahil ba sa tuya, nasisibot na mag-isip kung anong ihanda para sa mga Christmas parties, para sa mga gatherings, para sa mga reunions, sa birthday siguro, kaya mga anniversaries. Ang iba nasisibot na makahanap ng tabang sa mga naapektuhan kan Bagyong Odette. Ang iba nasisibot man sa pagkawang gawa. Ang iba nasisibot sa pagkampanya. Ang iba nasisibot sa mga bagay-bagay. Minsan nga ni sala. Ang iba nasisibot sa pag-ibo ni karahayan, pero may mga tao man na nasisibot sa pag-ibo ng sala. Nasisibot sa paghabon. Nasisibot kung say na naman ang mga taong kukulgan. Nasisibot kung say naman ang pupwentaryahon tanganing pagchismisan. Nasisibot na maghibo nin pagkakasala. Kaya giraray, maot ko po kamong alukon sa paghurup-hurup, sa pagpundo, kan sa to yung pagkasibot sa buhay. Asin hilingon po niya to ang ebanghelyo po niya itong ngunyan. Si Santa Maria, susog sa tuwing nahinanyog na ebanghelyo, susog kay San Lucas, yaon man sa iya ang pagkasibot. Malangani ang deskripsyon ni San Lucas, si Santa Maria nagidali, pasiring duman sa harong ni Santa Isabel. Nagidali siya dahil malinaw ang minsay na nagidali si Santa Maria tanganing iharubay, ihiras, ang Marina Bareta. Nagidali Santa Maria na magduman kay Santa Isabel, tanganing baritaan siya. Kan karahayan, kan biyayang naresibi niya sa satuyang mahal na Diyos. And at the same time, madangugman ang kaugmahan sa parte na Santa Isabel na nabiyayaan man nin aki. Kaya kung mahilingan po niya to, ini ang enkwentro kan duwang babae, kan duwang tao, na may kadakulaan, may dakulang kaugmahan sa pagkabuhay ninda, dahil sa biyayang naresibi ninda sa satuyang mahal na Diyos. Sa parte na Santa Isabel, daw nga ni siya baog, pero tinugutan kan sa tuwing kagurangnan, na magkaigwang aki, dawa sa estado niya, dawa siya gurang na. Asin Santa Maria, sa sayang sa kapakumbabaan, sa pinili kan sa tuwing mahal na Diyos, tanganing maging ina kan sa tuwing paratubos. Hilingon po niya to giraray ang buhay ni Santa Maria. Siya naggidali. Bako para sa iyang sadiri, kundi para sa tuyong mana Diyos. Siya nagidali para kay Santa Isabel. Tanganing ihiras ang Marina Bareta sa iya, tanganing isilibrar ang buhay, ang biyaya na naresibi sa satuyang mahal na Diyos. Magay na paggurup-urupan ang bagay nini dahil kita man inaapudan na arugon ang satuyang manina. Na siya man maging modelo po niya to sa pagkabuhay ta. Hilingon po niya to, i-examine po niya to ang sa tuyong mga sadiri, ang sa tuyong mga kasiributan sa pagkabuhay, kung talagang uyon pa sa plano, sa kagustuhan, sa kamautan kan sa tuyong kagurangnan. Hilingon po niya to kan sa tuyong mga ginigibo sa pagkabuhay, alinsunod pa sa buhay ng kabanalan na inaalok sa tuya kan sa tuyang mahal na Diyos. Dahil baka ang satuyang kinakasibutan sa pagkabuhay, nagpaparayo lugod sa satuyang kagurangnan. Na ang satuyang nilalakawan na dalan, baka nagpapatalikod sa satuyang mahal na Diyos. Ang paglakaw, siring kay Santa Maria, paglakaw na naghihidali,
na may kaugmahan kagayagayan sa puso, pasiring sa kagurangnan. An sa iyang paghidali, an sa iyang kaugmahan, an sa iyang pagkasibot, mayong iba kundi dahil sa satuyang mahal na Diyos. Kita po kaya, an sa tuyang magiginigibo sa buhay ta, siring man po kaya, nasisibot daw kita na maggibo ng karahayan, nasisibot daw po kita na mabuhay sa kabanalan, nasisibot daw kita na magtabang para sa iba, nasisibot daw po kita na mag-umaw, maglingkod sa mahal na Diyos. Mga tugang giraray magay na panahon na ini, tanganing maguntok, magpundo, asin magurup-hurup. Kabali na po inikan sa tuyong pag-andam para sa selebrasyon kan Christmas. Tanganin kung halimbawa man, an sa tuyong nilalakawan parayo na sa mahal na Diyos, kita man pulugod makabalik tulos. Tanganin kung mapagurup-hurupan ta, na an sa tuyong kinakasiributan, nakakaraot na kan buhay niya to asin buhay kan iba, magpakumbaba kita na magbalik iraray sa tuyong kagurangnan. I-redirect an sa tuyong pagkabuhay, pasiring sa kagurangnan, sa kabutan niya. Giraray, dahil kay Kristo, dahil sa tuyong man na Diyos, iyaon dyan ang tunay na kaulugan kan buhay, iyaon dyan ang tunay na kaugmahan kan buhay, iyaon sa iya ang kaligtasan. Awat pa mapulugan mga tugang sa satuyang paglakaw, bilang sarong banwaan, sa satuyang pagkasibot sa pagkabuhay. Giyahan manugod kita kan sa tuyang man na Diyos. Ulugod sa tabang ng intersesyon, kan sa tuyang manayna, kita man pulugod, may tuon, an sa tuyang atensyon, an sa tuyang kusog, an sa tuyang pagtubod, an sa tuyang pagkamuot, sa kagurangnan sana. Ngunya na Christmas, asin sa bilog niya tong pagkabuhay. Amen. Matindog po ang kabos, para po sa pagpahayagan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang mga kamhan, kagibo kan langit, asin daga, kan gabos na nailing, asin dinahiling, asin sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na akin ng Diyos, asin namundag hikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahi nila lang, saro sa pagka-Diyos Ama, huli sa iya nagaigwakan gabos, huli sa itong mga tao, asin huli sa itong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa kagadanan na asin ninalubong. Asin ka ni katulungal daw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kadean din katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay baka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin nag-aalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin sa buhay na maabot na panahon. Amen. Amen. Mga tugang ang Diyos, uya sa to. Siring kay Maria, mamibi kita na panunin pagsarig, asin pagtubod sa Diyos, bukas ang mga kamot sa pamibi, kita nagsasabi, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Na ang simbahan magtao pirmi kan pangangaipo pastoral para sa gabos sa tao na nagbabaklay sa kinaban, mamiibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Na ang mensahe kan Pasko makapag-inspirar sa gabos na hanapon ang tunay na kataninongan asin pagkamuot, mamiibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Ipamibi niya to ito mga tugang niya to na nasa kahorasaan, mamatayan man lugod ninda ang pagkamuot kan Dios sa paagi kan pagkamuot kan sa indang kapwa. Mamiibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Kita gabos na nagkakatiripon digdingon yan,
na sa satong pag-andam sa Pasko kan pagkamundag, magtao sa to nin bagong buhay kaiba si Kristo. Mamiibi kita. Kagurangnan ninyo ka kami. Idulot man po niyaton sa to'y mga personal na kagadan sa mahal na Diyos. Maguntok muna po kita sa lipot na oras. Siring man po sa special na paagi, sa tuya man pong ipamibi ang mga tugang po niyatong napektuhan kad bagong udet, urog na ang mga nawaran ng buhay, ang mga tugang po niyatong nawaran ng mga pagrurugaring, asan mga rong. Nalugod, dani nindang mamatayan ang presensyakan sa tuya man na Diyos, sa paagi po kan sa tuya mga pamibi, asin mga pagtabang. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyoga kami. Ama, siring ki Maria, sa mong itinataw ang bilog ng puso asin kalag sa imo. Ika na uya, pirmi sa mo, mamatayan manlugod niya mo ang mga kasimbagan kan sa mong mga pamibi, huli man sa naki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Matindog po. Magpamibi ko mga tugang, tanganing yan sa ko, sensindong atang akon malugod kan Diyos sa mga makamhan. Akon manlugod kan kagarangnanan atang sa iyong makamot, para sa kaumawan asin kamarawan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kaning Espiritu na sa kabagsikan niya, nagpano kan pupunan ni Santa Maria, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kimi sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na mga kamhana din kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Hinarubay siya sa hula kan gabos sa propeta, dinara sa pupunan kaninang Virhen, sa di masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sa iyong pag-abot, asin intinukdo kan siya yaon na.
Ipinapasabong niya sa mo na maugmang magandam para sa misteryo kan sa iyong pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin naguugma sa iyang kumawan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarwayan, daing tapos na nagsasabi. Sindangga, palugan sa imo ang urawayan. Sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan in kanaganan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kiini. Tainihin sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagwanyamanin kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainihin kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimeher kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginamduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, ginamduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong ilawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay Ibana Santa Maria, Vire na inakan Diyos,
kaiban ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, na kaidtupan nakapagayagaya sa imo, magkanay gumaging kairas, kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo, Diyos amang makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natuktuan Matindog kan po. mga nakakaligtas sa tugon asin pinatuod yan Diyos no nakaugulian, nangangas kitang magsami. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdarasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli to sa imuan kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring manan kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay isin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatenarauhan kamo nin katuninungan. Peace, Peace be with you. po. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas, day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon.
Iguanin mga lay Eucharistic ministers na mataunin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-akonin komunyon, gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat pumuuna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Salamat po. Mamibi kita. O Diyos na mga kamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami, kan panuga, kan deng sagkod na pagtubos, na kun gura no nagharani anal daw kan nakakadigtas na fiesta,
siring man maludok na, na nagtatalubo, kami sa maninigong pagselebrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po. Pamibi para sa lokal as nasyonal na eleksyon. Mayra ko nama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika, huli kan sa imong balaw ng katalingkasan, na nagtao sa mo ng kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang na pirilian, nagtatao sa mo ng bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan ang sa mong trabaho, sa panahon kan eleksyon, tanganing kami man maging komunidad in pagtubod, na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram, siring sa pagrukyaw ni Jesus kan maray na bareta. Tabangan mo kami makapagpili na tama, tanganing ansa mong boto magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan Espiritu Santo, giyahan mo kami sa pagpili kay itong nagmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin bot gibuon sa tong nasyon, lugar ning katanosan asin katuninungan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisayan puso, asin pinabayaan ang sa diring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Belen, anong buhay na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkahera kasin pagkamuot, si San Jose an sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pag-aling niya mo, sa pagpaaling niya mo sa mantonina, isabuhay manlugod niya mo ang sa mong katungdan bilang Kristiyano. Ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matindog po. Salve Regina. Nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hoc lacrimarum vale. Via ergo, advocata nostra, illus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digni officiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem ereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, ius pia intercessioni abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po muna para sa nagkapirang pasasalamat. Magkakaigwa po nin second collection. Ang donasyon na sa tong itatao
tabang yato sa pangangaipo kan Santo Papa, Pope Francis, para sa misyon kan bilog na simbahan. Ini inaapod Pro Obulo Sancti Petri. Itatao yato sa Diocesan Curia ang kantidad na makukuha. Sa ngaran kan satong kura paroko, ang parokya nagpapasalamat kina Mr. and Mrs. Romeo Tapia and family sa pagsulo kan kandila sa ika-4 na aldaw kan satong simbang gabi. Siring man ang pagpapasalamat sa mga donantes asin nagdulot sa laog kan misa. Pasalamatan man yato ang Genesis Choir sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality. Siring man sa satuyang Social Communications and Media Ministry kan parokya. Orog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Emil Valesa, ang satong celebrante mayor asin predikador sa ika-4 na aldaw kan satong simbang gabi. Salamat po halis sa satong kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na po. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idokoan mga payo asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Minatubod ka mo na ang akin ng Diyos na kisumaro sa tuya kay itong panahon, linalaom nindoon sa iyang pagbalik giraray. An sa iyang pagdatong magdara sa Indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan, asin iligtas ka mo hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon ka mo nin Diyos sa pagtubod, pagmahon sa paglaom, asin di pagpauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw nin sa indong pagkabuhay. Amen. Magmakamonan sa tuyang paratubos, napadigdi sa tuya, siring sa sarong tao, sa iyang pagbalik sa kamaruwayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bindisyonan kamo kan Diyos na mga kamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na po sa tuwing Santa Misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po sa inyo gabos, asin ingat po sa inyong paglakaw. Diyos mahay na bang iman po, Father. Kutita, bumubusi-busilap, ganyan ang lahat ng mga bombilla. Kikinda-kinda, kukura-kura, pinagla